Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, marhitehite Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Di hamuna angka damang dainang, hahaanggingku pinaribot di bagasan goar ni Tuhanta, sombu sihol pajumpa hita di bagasan tingki on, sahat ma nang tabe sian hurianta Medan Sudirman tu hita saluhutna. Horas ma di hita. Barita na uli mamangkulingi hita di bagasan Minggu Quasimodogeniti, i ma na tarsurat di Jesaya 55, mamungka sian ayat 1 ro di ayat 5. O sude hamu angka na mauas, ro ma hamu tu aek on. Jala hamu angka na so marhepeng, ro ma hamu manuhor, mangonggoli dohot manganhon. Sai ro ma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Boasa tung mandasing hepeng hamu tu na so tau hangoluhononhon? Jala na niomomuna tuhor ni na so tau pasonang hamu? Sai tangihon hamu ma Ahu, asa panganonmuna na tabo i, jala bosuran rohamuna di tabotabo. Tarehon hamu ma pinggolmuna, jala ro ma hamu tu Ahu. Tangihon hamu ma asa mangolu tondimuna i. Jadi baenonku ma tu hamu padan salelenglelengna, i ma padan parasian na sintong i tu si David na so tupa muba. Ida ma, sitindangi tu angka bangso ibana hulehon, bahen partogi dohot silehon patik tu angka bangso. Ida ma bangso na so tinandam hian, ingkon jouonmu do. Jala bangso na so tumanda ho ro manahopi ho, ala ni Jahowa Debatam, dohot ala ni na badia ni Israel, ai nunga marmulia ho dibahen. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, nunga tolhas hita tu Minggu Quasimodogeniti sadari on. Minggu na parjolo dung tahalashon haheheon dohot hamonangan ni Tuhanta i manaluhon sorop ni hamatean i. Dibahen i Minggu Quasimodogeniti sadari on, i ma minggu na parjolo di hita laho mangauhon, papatarhon, pataridahon parbue ni na marpesta hita di hamonangan dohot di haheheon ni Tuhanta i. Molo marojahan tu goar ni Minggu Quasimodogeniti, lapatanna songon posoposo na uasan di susu na tama. Songon dia ma relasi ni sada posoposo rap dohot inana, tusi ma gombaran ni ngolunta dung tahangoluhon, tapestahon hamonangan dohot haheheon ni Tuhanta i. Molo mangalehon minum sada ina tu anakkonna, ndada holan mangalehon songon i siinumon i tu anakkonna i. Alai mardongan perasaan, mardongan holong, mardongan tangiang, dohot marroha pangkophopon do ibana mangalehon na sian pamatangna i, bagot ni angka ina i, laho inumon ni posoposo sian pamatang ni inana. Sabalikna sada posoposo tung so jadi sirang pangkilalaanna sian inana i, tagan dilehon minum sian inana i tu anakkonna i. Alai sonang pangkilalaanna, teduh pangkilalaanna. Songon i ma dietong suda ma na mangolu on. Ndang adong na hurang ala siinumon pinasahat ni inana tu ibana. Ndang adong be di posoposo i mauas ala siinumon na pinasahat ni inana i. Dung i uasan di susu na tama laos bersimbolkan bertumbuh nang dakdanak i. Alai sekaligus do molo minum dakdanak manginum sian inana, laos siinumonna i do mangambolongkon nasa ragam ni panahit, angka bakteri dohot lan na asing, ala ori do na pinasahat ni inana tu anakkonna i. Hamu angka amang dohot hamu angka inanami sude hita na hinaholongan ni Tuhanta. Molo mardomu tu tema ni minggunta sadari on, dijouhon do hita asa tangi di hata ni Debata, dung i mangolu ma hita. Sabalikna angka na so tangi di hata ni Debata, boi do i gabe hamagoan tu ibana. Analogi ni sada ina ni dengke. Didok ibana tu anakna di sunge i, laho ma ahu mangalului sipanganon di hamu. Ison ma hamu mian, unang laho hamu tu duru, godang disi angka panamun. Anggo dengke na sada olo do radot di hata ni inana. Alai dengke na paduahon ndang. Dung i laho ma ibana mardalani. Alai metmet dope ibana, gabe dipaboanboan arus i ma ibana tu hambirang, tu siamun dohot tu batu. Martimpalan ma ibana, dung i mabugang ma dohot angka dagingna. Ala so tangi ibana mangoloi hata ni inana. Hamu angka amang inang, di minggunta Quasimodogeniti on, dijouhon do tu hita hapataran ni na mangkangoluhon hamonangan dohot haheheon ni Tuhanta Jesus i, parjolo hita angka na mauas. Ro ma hita manginum aek hangoluan i. Sude do hita mamboto nang di angka na bisuk 60 ro di 80% sasintongna sian pamatangta on terdiri dari air. Ibana molo so minum be hita, lam liling, lam liling, lam mangkisuk do pamatangta on. Ala aek do sasintongna na tumorop disi. Molo didok Tuhan i, ro ma hamu manginum aek hangoluan i, lapatanna aek hangoluan i na so sambarang aek na adong di hita. I do na niendehon ni angka inanta nangkin, tudosan barita ni boru Samaria na manginum aek sian sumur i, alai sai matua mauas ibana. Tuani ma ho are ro Tuhan Jesus, gohi ma panginumanki, asa unang be mauas suhilala. Si Elia pe di Bibelta i hea do hampir sataon ibana minum aek sian sunge Kerit. Alai tutu dohot do pidong sigak mangurupi ibana. Alai sataon marhite aek i mangolu ibana. Dung i didok Tuhan Jesus ma, manang ise na minum sian mual on, sai na mauas do ibana muse mangulahi. Alai na minum sian aek hangoluan i, na so tupa mauas ibana ro di saleleng ni lelengna. Di na baru tapestahon dohot Paskah ari Jumat Agung nang hamonangan ni Tuhanta i, sada pandohan ni Tuhan Jesus di silang i mandok, mauas ahu. Alai so tung tapingkir na mauas Jesus manginum aek. Daong. Na mauas do ibana di hasesaan ni dosanta. Na mauas do ibana di haluaonta. Jala mauas ibana gabe angka jolma na imbaru hita di tonga ni ngolunta. Dibahen i angka na sai jotjot minum bir, manang minum whisky, manang inum wine, ndang adong pola na sala isi. Alai ndang adong hea boi sombu uasta manginum i. Jala gabe lam sega do toropan pamatangta manginum i, apalagi ndang boi dirajai angka dirina. Alai manginum aek hangoluan i mambahen hita lam sumurung marbohi angka na imbaru, jala dapotan hangoluan saleleng ni lelengna. Hamu angka damang dohot dainang, didok Tuhanta i marhite Jesaya on tu halak Babel, tu halak Israel na di habuangan Babel, ro ma hamu, tuhori hamu ma anggur dohot susu so marpanuhor. Ndang adong nian jolma manuhor molo so marpanuhor. Lapatanna, anggur dohot susu sipanganon na pinasahat ni Tuhanta i memang ndang tartuhor hita. Ndang adong sanggup hita manuhor asi ni roha ni Jahowa. I ma do nang di sajarah ni gareja, di tingki adong saotik perbedaan teologis pemahaman ni donganta na sian Katolik dohot hita, marasing do tingki pingkiran ni Martin Luther mandok, ndang tartuhor haluaon i marhitehite surat aflas. Alai asi ni roha na so tartuhor do, dohot asi ni roha haluaon dilehon Debata tu hita na so tartuhor i. Alani do hamu angka damang, molo masa pe nang di tongatonga ni bangsonta angka makan gratis, sijangkononta do i sasintongna. Alai dao do nian nang sian hita angka muatan-muatan politis mangalehon mangan, so tung gabe sisip, so tung gabe suap, so tung gabe manompol pamangan ni angka na porsea ala ni sipanganon i. Ndang tartuhor hita haluaon pinasahat ni Tuhanta. Molo tapamanat jo satongkin endenta nomor 405, adong sada mual tung sae ulini. Sombu do disi uasmi. Ai manang beha jorbut ni sahitmi na malua luhutna disi. Dung i ro ma refrenna i mandok, dibahen i, oloi ma joujouna i, lului mual na uli i. So pola martuhor mual i, porsea di ho nama i. Oloi ma joujouna i, lului mual na uli i. So pola martuhor mual i, porsea di ho nama i. so pola martuhor. Dibahen i do hamu angka damang dohot dainang, di ayat 2 didok muse, boasa tung mandasing hepeng hamu tu na so tau hangoluhononton? Jala na niomomuna tuhor ni na so tau pasonang hamu. Joujou ni Debata do tu hita, unang ambolong angka pasupasu ni Jahowa dipansuasaehon so marguna. Nang di tongatonga ni keluarga, molo adong sada ama na sai girgir mamereng inanta ni tetangga, sude pangomoanna habis so martontu, ndang binoto tu dia. Mago so binoto tu dia hapeahanna. On ma tonditondi hedonisme na ingkon sipadaoonta, asa unang mandasing hepeng tu na so tau hangoluhononton, jala na niomomuna tuhor ni na so tau pasonang hamu. Termasuk nang angka porang di tongatonga ni na humaliang hita, mangambolongkon gabe so marguna angka na tapapungu i dohot lan angka na asing. Ibaen do di angka tingki na parpudi on, sai olo do au angka damang dohot dainang mansosialisasihon molo marulang tahun pernikahan ke-25, ke-30 angka amanta dohot inanta, dungkon marpesta marlas ni roha nasida nian di hotel manang na di kafe, dung i ihut ma muse nian marpesta tu penjara, tu yayasan, tu yatim piatu, dohot lan angka na asing. Disungguli Debata do hita nang di ayat 3, manarehon pinggolta tu adopan ni Jahowa, ala padan saleleng ni lelengna hot do Ibana disi. Nang tu hita pe hot do padan ni Jahowa. Joujou ma on tu hita dung tapestahon hamonangan dohot haheheon ni Tuhanta Tuhan Jesus, hita pe angka parpadan na satia, parpadan na boi tiopon songon Debata na hot di padanna. Anggo di mulana i pasti do didok si Abraham, ndang sintong Tuhanta on. Didok ibana pinomparhu songon bintang, songon pasir di laut, hape anakkonna na sasada i pe naeng dipangido Debata. Alai anggo nuaeng, sude do hita manghatindanghon, lobi sian bintang, lobi sian pasir, hapataran ni janji ni Debata naung pinasahatna tu hita. Marpadan do Debata marhitehite halibutongan tu si Noak, na so jadi ripashononna be jolma di hasiangan on. Jala sahat tu sonari molo ro udan, sai tabereng dope nang halibutongan on. Padan ni Debata marabad-abad naung salpu tahatindanghon nang ro di nuaeng. Marhite halibutongan i na so mimbar ibana padanna tu hita. Dibahen i nang hita pe angka na marpadan di tonga-tonga ni keluarga nang tu ianakhon lam marsihohot be. Ndang songon padan ni anak boru di kafe, suer, suer, suer ninna. Alai laos satongkin i do tong mangose angka suer na pinahatna i. Parpudi hamu angka damang dohot dainang, hapataran ni na tapestahon hamonangan dohot haheheon ni Tuhanta Tuhan Jesus di ayat 4 dohot ayat 5. Hujaha ma jo sahali nari, ida ma. Sitindangi tu angka bangso ibana hulehon. Bahen partogi dohot silehon patik tu angka bangso. Bangso Israel nang mate-matena i di habuangan Babel i dipauba jala dipaunsat Debata gabe sitindangi, gabe partogi, gabe silehon patik tu angka bangso. Hita pe angka naung mamestahon haheheon ni Tuhanta i, rap dohot bangso Israel na ditogu sian habuangan Babel, dohot do hita naeng diparar Tuhan i gabe sitindangi marhite-hite ngolunta siganup ari. Gabe sitindangi angka na marbaju doli-doli di angka ulaonna. Gabe sitindangi nang angka ama ina di ulaon siganup ari di jabu dohot di balian. Bahkan didok gabe partogi, ndang ekor. Alai na di jolo do dibahen Debata, jala silehon patik tu angka bangso. On ma tugas misionerta, hamu angka damang dohot dainang. Jala na umpatar ma i di ayat 5 mandok, bangso na so tinandam hian ingkon jouonmu. Bangso na so tinandam hian ingkon jouonmu. Jala bangso na so tumanda ho ro manahopi ho, ala ni Jahowa Debatam. On ma tugas bersaksi di hita. Di na tutu situtu hita mamestahon hamonangan dohot haheheon ni Tuhanta i, gabe dohot hita manjou angka donganta na asing. Tamulai manjou sian angka keluarganta be, atik beha do adong helanta, manang borunta, manang parumaenta, na so rap dohot hita, parjolo ma i jouonta marhite-hite haheheon ni Tuhanta i. I ma hapataran ni mar-Quasimodogeniti hita angka amang inang, jala patuduhon na tutu situtu hita mauas di aek hangoluan pinasahat ni Tuhanta tu hita. Tuhanta ma mamasu-masu hita, songon ende ni UKKM nanggang kana nangkin, balga do huasona. Balga huasona laho mangiring-iring hita.